meie suvine ekstreemsuste sari jätkub ja täna oleme me tulnud äärmiselt tuulisele Rapla lennuväljale ja väljakutse esitame Merilin Mälgule. Me teeme Meriliniga tandemhüppe. See tandemhüppe on meil nelja, võib-olla Meriliniga isegi natuke kõrgemalt, 4,5 kilomeetri pealt välja ja lihtne, seda me teemegi. Milline sinu suhe üle üldse kõrgusega on? Ma ei ole kunagi aru saanud sellest, nagu, et inimesed reaalselt kardavad kõrgust. Mul ei ole kunagi sellist asja olnud. Nii et ei saa öelda, et sa oma hirmule vastu oleksid astunud, aga sa oled osalenud Superstari saates. Kui suur väljakutse või hirmule vastuastumine see sinu jaoks oli? Ma arvan, et see on suhteliselt sarnane, mis me siin täna teeme. Sellepärast, et ma võin öelda, et on hirmus, et nüüd jõuab kohale. Tegelikult väga ei jõua kohale praegu. Ma ei kujuta ette, ma lähen sinna lennukile, ma arvan, et siis jõuab alles kohale. Samamoodi Superstari saatega. Ma ei mõelnud kordagi sellele, et nagu, et mis sellega kõik kaasneb või mis iganes, mis läksin. Mis sa siis teed, kui ta ikkagi keeldub sealt lennukist välja hüppama sinuga koos? Siis ma vaatan endale otsa, et ma olen kuskil midagi nagu valesti teinud. Et loomulikult, et inimestel on hirmud, aga see on nagu minu üks ülesande, et siis neist hirmudest ta läbi juhtida. Aga on seda juhtunud kunagi, et keeldutakse? Ei ole minuga keegi keeldunud. Sellel piloodil oli väga hea tuju täna ja me läksime kõrgemale, kui oleks pidanud või no kui mulle öeldi. Siis järsku lihtsalt kõik läksid järjest ja meie ka ja lihtsalt hüppasime ja sellest sekundist mul on veits ikka blackout, ma ei saanud aru täpselt, kus ma olen, sest et kõik see tuul nagu tuli nii tugevalt näku, ma ei suutnud kontrollida oma nägu ja siis järsku olime rahulikult ja ma olin lihtsalt, okei, davai, chill. Ma ei saanud aru reaalselt, kus ma olen. Nagu üks, et ma olin nii chill, aga üks, et ma saan mitte midagi aru. Ja ma ei saa siia näha, sest kus ma ei kartnud. Nagu mitte kordagi. Teeksid sa seda kunagi uuesti? No tegelikult mulle kingite ja see sama ei sii põhimõtteliselt. Nii et võibolla varsti näeme. Eesti Langevarjuklubi professionaalide juhendatud tandemhüppe saab enda või sõbra proovile panekuks ostakingitus.ee lehelt. Aga kellele sellest väljakutsest väheks jääb, siis juba sel suvel saab kandideerida ka tänavusse Superstari saatesse. Kõik, kes üldse mõtlevad minna sinna saatesse, esiteks sa pead teadma, sa pead olema ise endas kindel. Kui seda ei ole, siis ma ei tea. Kas see on sinule, sest minu puhul ka, ma ei olnud absoluutselt kõikides asjades kindel, nagu ma ei olnud endas väga kindel, millest ma räägin, ma olin 17 ja ma ei teadud, kes ma olen, aga ma teadsin, et kui ma lähen lavale, ma teen showd ja see oli minu oleks kõige olulisem. Varsti nüüd see kuu isegi tuleb uus lugu välja. Meedias on viimasel ajal räägitud ka sinu isiklikust elust, sinu hiljutisest lahkuminekust. Kuidas see on mõjutanud sinu muusikatootmist? Kas see sinu uus lugu on sellega seotud? Seda ma võin öelda, et you have to break your heart to make music. Et ma sain väga palju inspiratsiooni kõigest sellest, mis minuga juhtus.